A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov Bauv mbuo duangh Iu-Mienh, maiv zien mbuo duqv lorz doic. Longc nzoih maiv gunv yiem haaix zoux leiz-baaix mbuo juangc tengx dauh ziouc. Jiu-baang maaih ziex norm mbuo, tov mienh muoz maiv dungx guaax nyauv. Longc nzoih mbuo haih duqv njoux, maiv zeiz weic jiu-baang nyei mbuo. Dongh mbuo horpc zuqc guaax nyauv se laanh hnamv laanh hnangv Ziouv hnamv mbuo. Weic zuqc yiem Ging-Sou gu'nyuoz Ziouv maaih gorngv mbuo oix zuqc hnamv laanh, hnamv laanh, hnamv laanh, hnamv laanh. Jiu-baang haih maaih bun nzoih, o, lomh nzoih zuqc hnamv dongh lorqc. Maiv gunv haaix norm ziangh hoc, maiv haaix nyungc oix zuqc lorz doic, mbuo gengh oix zuqc lorz doic. Tongx taux mbuo zuangx Iu-Mienh, maiv zien mbuo zuqc lorz doic. Longc nzoih maiv gunv yiem haaix zoux leiz-baaix mbuo juangc tengx dauh ziouc. Jiu-baang maaih ziex norm mbuo, tov mienh muoz maiv dungx guaax nyauv. Longc nzoih mbuo haih duqv njoux, maiv zeiz weic jiu-baang nyei mbuo. Dongh mbuo horpc zuqc guaax nyauv se laanh hnamv laanh hnangv Ziouv hnamv mbuo. Weic zuqc yiem Ging-Sou gu'nyuoz Ziouv maaih gorngv mbuo oix zuqc hnamv laanh, hnamv laanh, hnamv laanh, hnamv laanh. Jiu-baang haih maaih bun nqoi, o, lomh nzoih zuqc hnamv dongh lorqc. Maiv gunv haaix norm ziangh hoc, maiv haaix nyungc oix zuqc lorz doic, mbuo gengh oix zuqc lorz doic, mbuo gengh oix zuqc lorz doic, mbuo gengh oix zuqc lorz doic. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo aengx daaih taux Naa^hum da'nyeic zaang da'hmz yiemc mingh taux da'faam zaang da'yietv yiemc. Ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih ziec nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo porv mengh bun mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongh meih longc Naa^hum fiev daaih nyei naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv benx fin-saeng. Yaac tov meih longc yie zoux Ziouv nyei bou porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie maaih waac, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun joux-joux waac gorngv daaih za'gengh ei jienv Ziouv nyei waac, weic bun muangx nyei haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac weic yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo sienx nyei mienh haih jorm hnyouv sienx wuonv jienv mingh, weic bun maiv sienx nyei mienh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih njang daaih, haih mangc duqv buatc, haih sienx meih. Weic naaiv cingx daaih tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo yiem ih hnoi hoqc nyei naaiv deix Ging-Sou waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naa^hum da'2 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh heuc ninh nyei baeng-bieiv daaih, ninh mbuo yaac ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei mingh. Ninh mbuo tiux jienv mingh taux zingh laatc, zorqv torngv wuoqc ginc nyei ga'naaiv torngv jienv. Dongh Sai^aa, Saa^letv gunv Mi^ndie Mienh nyei ziangh hoc ninh dorh jun-baeng mingh mborqv Ni^naa^we Zingh. Wuov zanc Mbaa^mbi^lon maiv gaengh benx domh guoqv, mv baac ninh mbuo daaih tengx jienv Mi^ndie mborqv naaiv nzunc jaax. Aa^si^lie Hungh kaux ninh nyei baeng-bieiv, mv baac jun-baeng mbaih jienv yangh jauv nyei ziangh hoc, laaix ninh mbuo gamh nziex, ziouc king ndorpc. Ziux wuov nor mborqv jaax nyei ziangh hoc za'gengh jienv haic, oix zuqc goux longx zingh laatc. Naa^hum da'2 zaang da'6 yiemc. Zorqv ndaaih nyei gaeng koi nqoi mi'aqv. Hungh dinc nyei mienh lunc nzengc. Naa^hum douc Ziouv nyei waac gorngv, Taaih gitv domh ndaaih oix liouc bieqc zingh. Wuov norm ndaaih oix liouc bieqc zingh wuov zanc nor, mborqv jienv domh jaax. Wuov norm deic-bung duih domh mbiungc zoux bun Taaih gitv domh ndaaih nyei wuom mienz yaac yiemx, mietc bungx zingh laatc. Zingh tiuv benx wuom-domh. Zaeqv ndaaih nyei gaengh koi nqoi mi'aqv. Hungh dinc nyei mienh lunc nzengc. Yie hnamv daaih hungh dinc nyei gorn-ndoqv zuqc wuom guaatv mingh, zoux bun hungh dinc mbaang nzengc. Yiem Taaih gitv domh koiv-hlen wuov bungx, Ni^naa^we Zingh laatc ndaauv 4 jilo jauv. Naaiv norm zingh yiem gauh hlang wuom camv nyei, mv baac wuom haih mietc mienz bungx zingh laatc. Win-wangv ziouc haih bieqc gu'nyuoz zingh. Mbuo buatc hnangv Tin-Hungh gengh jienv haic mietc naaiv norm zingh. Zaeqv ndaaih nyei domh gaengh koi nqoi, liemh hungh dinc yaac zuqc wuom yiemx mbaang. Win-wangv koi zaeqv wuom nyei domh zuonx, hungh dinc ziouc zuqc baaic nzengc. Naa^hum da'2 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Baeng ciev nzengc hungh maac nyei lui-houx, caangv ninh mingh mi'aqv. Ninh nyei m'sieqv bou nzauh, nzuei ganh nyei la'kuotv, heuc jienv hnangv baeqc gopv heuc nyei qiex. Ninh mbuo nzuei ganh nyei la'kuotv heuc jienv hnangv baeqc gopv heuc nyei qiex ndaix biaux. Yiem da'8 yiemc, Ni^naa^we se hnangv wuom-domh, wuom liouc jienv cuotv. Maaih mienh heuc jienv gorngv, Dingh, dingh, mv baac maiv maaih haaix dauh huin nzuonx. Ni^naa^we se hnangv wuom-domh, wuom yiemx bieqc zingh, zingh ziouc hnangv wuom-domh. Maaih mienh camv heuc jienv gorngv, Dingh, dingh, mv baac maiv maaih haaix dauh huin nzuonx. Hatc jun-baeng yiem ganh oix zuqc mborqv jaax nyei dorngx, mv baac ninh mbuo buatc wuom yiemx, win-wangv yaac bieqc daaih. Ninh mbuo ziouc hnamv, Naaiv maiv zeiz oix zuqc muangx baeng-bieiv nyei ziangh hoc, mv baac oix zuqc huin nzuonx gaanv tiux biaux. Naa^hum da'2 zaang da'9. Luv jiem luv nyaanh maah! Maaih nyei zinh zoih camv haic, zungv maiv haih nzengc. Maaih nyungc-nyungc jaaix haic nyei ga'naaiv. Luv jiem luv nyaanh maah! Win-wangv hiuv duqv naaic se bun ninh mbuo luv jiem luv nyaanh nyei ziangh hoc aqv. Zungv maiv haih nzengc. Maaih nyungc-nyungc jaaix haic nyei ga'naaiv. Ni^naa^we se domh zingh maaih nyungc-nyungc jaaix haic nyei yaac zorng-zuqv nzueic, hungh dinc nzueic haic. Laaix jiex daaih ninh mbuo mborqv jaax hingh, baeqc fingx ziouc duqv nyanc longx yiem longx. Wuov zanc Aa^si^lie Mienh caangv duqv ziex norm domh guoqv nyei zinh zoih. Liemh naamh bung guoqv yaac cuotv nzou-zinh bun ninh mbuo. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih butv zoih haic, yaac za'gengh maaih jiem nyaanh camv haic. Mv baac ih zanc zuqc mbaang waaic nzengc. Naa^hum da'2 zaang da'10 yiemc. Baaic waaic baaic huaang zuqc mietc nzengc aqv loh! Mienh nyei mba'nziu yuqc, cing-mborqc nqaapv jaax, sin zaangc nyei qaqv zitc mi'aqv. Dauh dauh nyei hmien mbienc nzengc. Baaic waaic mbaang waaic zuqc mietc nzengc aqv loh! Atc^si^lie zorqv caangv daaih nyei ga'naaiv an zunv yietc norm dorngx, mv baac ih zanc ninh mbuo nyei win-wangv daaih caangv nzengc. Mienh nyei mba'nziu yuqc, cing-mborqc nqaapv jaax. Se gorngv meih nyei cing-mborqc nqaapv jaax, naaic se meih gamh nziex Atc^si^lie Mienh hnangv naaiv. Atc^si^lie Mienh gamh nziex haic, hnangv cing-mborqc nqaapv jaax nor. Se gamh nziex haic nyei ziangh hoc maiv haih hnangv haaix nor zoux aqv. Cing-mborqc nqaapv jaax, maiv maaih qaqv haih borngz duqv win-wangv hingh. Naaic se Atc^si^lie Mienh ih zanc buangh nyei ziangh hoc. Weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih, ninh mbuo maiv haih buangh zuqc naaiv nyungc jauv, weic zuqc ninh mbuo henv haic nyei deic-bung. Ninh mbuo benx yietc norm domh guoqv maaih jun-baeng longx, butv zoih haic nyei mungv. Mv baac ih zanc Ziouv mietc ninh mbuo. Sin zaangc nyei qaqv zitc mi'aqv. Dauh dauh nyei hmien mbienc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gamh nziex haic zeiz nyei fai? Se gorngv hnangv naaic se benx hnangv gamh nziex haic nyei hnoi, weic zuqc Atc^si^lie Mienh hiuv duqv wuov zanc mienh nzorng haic ninh mbuo. Laaix ninh mbuo se doqc haic, ninh mbuo yaac hoic haic mienh. Nitv fatv nyei guoqv cingx nzorng haic ninh mbuo. Maiv a'hneiv, youx haic mv baac noic maiv duqv ninh mbuo hnangv. Mv baac ih zanc yaac daaih jaauv win bun ninh mbuo aqv. Ih zanc taux ziangh hoc aqv. Weic naaiv ninh mbuo sin zaangc nyei qaqv zitc mi'aqv, hmien mbienc nzengc, weic zuqc ninh mbuo maiv haih ngaengc duqv Tin-Hungh. Naa^hum da'2 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Sienh nyei dorngx caux dorh sienh dorn nyei kuotv yiem haaix? Se sienh gouv sienh nyeiz bieqc cuotv nyei dorngx yiem haaix? Sienh dorn yiem wuov yaac maiv maaih mienh haeqv. Atc^si^lie caux Mbaa^mbi^lon i norm guoqv longc zienh benx guoqv nyei ziangh hoc, nziex Naa^hum gorngv taux zien sienh, dongh Atc^si^lie yaac maaih. Fai ninh gorngv taux ninh mbuo henv haic nyei mienh lunx mienh, weic zuqc sienh benx guoqv henv haic nyei ziangh hoc, yaac maiv eix leiz gorngv taux maaic aqv. Ninh mbuo leih nqoi fai zuqc daix daic mi'aqv. Weic naaiv, naaiv se benx Ging-Sou nyei waac. Naa^hum da'2 zaang 12 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Sienh gouv betv ninh duqv daaih nyei orv gaux uix sienh dorn, aengx ngaatc orv daaih bun sienh nyeiz. Ninh siou ninh betv daaih nyei orv buangv ninh yiem nyei kuotv. Ninh ngaatc daaih nyei orv buangv nzengc kuotv gu'nyuoz. Maiv gunv benx zien sienh fai benx Atc^si^lie nyei jun-baeng, ninh mbuo maaih jiex nyanc hopv camv haic mv baac ih zanc maiv maaih. Zungv maiv maaih haaix nyungc nyanc aqv, weic zuqc win-wangv caangv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo duqv hingh jiex ziex norm guoqv, siou jienv ih zanc win-wangv daaih caangv nzengc ninh mbuo maaih nyei. Naa^hum da'2 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie caux meih benx win. Yie oix buov meih nyei mborqv jaax cie benx sioux nzengc. Meih mbuo nyei sienh dorn oix zuqc nzuqc ndaauv daix, dongh meih mbuo caangv ganh deix mienh nyei ga'naaiv, yie oix zorqv nzengc. Yiem naaiv mingh maiv maaih haaix dauh haiz meih nyei douc fienx mienh nyei qiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, maiv maaih haaix dauh nernh jiex ndongc Ziouv, dongh mbuo sienx nyei Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, dongh haih tengx mbuo jaauv win, dongh haih ziux goux hnamv ninh nyei mienh. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie caux meih benx win. Tin-Hungh maiv nangc hnangv naaiv nor gorngv. Ninh kungx yiem naaiv yaac yiem E^se^ken 38 zaang, 39 zaang caux Goqc, Maa^goqc gorngv nyei ziangh hoc. Naaiv ninh caux Ni^naa^we gorngv ninh mbuo lengc jeiv nyei duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Ziouv paaiv Yonaa mingh gorngv, ninh mbuo huin nzuonx daaih kaux ziangh jienv nyei Tin-Hungh, mv baac ih zanc ninh mbuo guangc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih zipv jiex Tin-Hungh nyei njang, yaac aengx nqemh ninh nyei njang, se gorngv meih sienx jiex Tin-Hungh, yaac aengx guangc Tin-Hungh, Ziouv Yesu yaac hnangv naaiv gorngv, Meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Hnangv naaic, se gorngv yiem meih gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Matv^taai Sou 6 zaang 23 yiemc. Se gorngv meih gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih hiuv liuz Tin-Hungh, Yesu ziux jiex meih nyei maengc, dorh meih, goux meih, mv baac meih aengx guangc Tin-Hungh, aengx nzuonx mingh yangh hmuangx nyei jauv, za'gengh hmuangx haic aqv. Mbuo aengx haih gorngv duqv nyungc se da'faanh njang ziux taux meih nyei m'zing, meih yaac gorngv meih maiv buatc. Naaic bun cing meih m'zing mbuov aqv. Bun cing meih nyei m'zing maengh mi'aqv. Bun cing mbuo mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei njang mi'aqv. Aa^si^lie Mienh duqv Tin-Hungh nyei njang, mv baac ninh mbuo nqemh Tin-Hungh nyei njang. Se gorngv meih nqemh Tin-Hungh nyei njang, meih ganh gauh oix zuqc ndaam-dorngx. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih nqemh Tin-Hungh nyei njang, meih ganh oix zuqc ndaam-dorngx. Yie oix buov meih nyei mborqv jaax cie benx siou nzengc. Meih mbuo nyei sienh dorn oix zuqc nzuqc ndaauv daic. Yie sienx gorngv naaiv gorngv taux mienh lunx mienh, weic zuqc sienh benx naaiv norm guoqv nyei qaqv nyei jangx-hoc, dongh meih mbuo caangv ganh deix mienh nyei ga'naaiv, yie oix zorqv nzengc. Yiem naaiv mingh maiv maaih haaix dauh haiz meih nyei douc fienx mienh nyei qiex. Naaiv biux mengh taux jienv haic nyei sic. Zinh ndaangc 100 hnyangx wuov zanc Tin-Hungh korv-lienh njoux Ni^naa^we, weic zuqc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih kaux ninh, mv baac nqa'haav aengx guangc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, Yie caux meih benx winh. Yie oix baeng meih ndortv njiec, oix guaatv meih mingh nzengc, yietc liuz yaac maiv maaih meih aqv. Naaiv horpc zuqc donv taux ih zanc guangc Tin-Hungh nyei mienh kungx maaih dingc zuiz nyei jauv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix mbuox meih, Yie oix caux meih benx winh. Yie oix baeng meih ndortv njiec, oix guaatv meih mingh nzengc, yietc liuz yaac maiv maaih meih aqv. Se gorngv mbuo guangc Tin-Hungh, kungx maaih dingc zuiz nyei jauv hnangv. Hnangv Tin-Hungh dingc Ni^naa^we, dongh jiex daaih sienx jiex Tin-Hungh, goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei en, zipv Tin-Hungh korv-lienh, ih zanc 100 hnyangx lungh ndiev jiex mingh, ninh mbuo guangc Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh longc Naa^hum daaih donv fai daaih mbuox taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, se gorngv ih hnoi meih dongh sienx liuz Tin-Hungh, aengx guangc Tin-Hungh nor, se gorngv meih haiz naaiv norm qiex, haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ih zanc dongh muangx naaiv dienx taaih nor, maiv zaih jiex ndaangc dongh meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih maiv goiv hnyouv, aengx maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, aengx baamz jienv zuiz mingh nor, fai aengx guangc jienv Tin-Hungh mingh nor, meih kungx zuqc dingc zuiz hnangv, kungx maaih dingc zuiz nyei jauv hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh siepv-siepv muangx Ziouv donv nyei waac, siepv-siepv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic maiv bun Ziouv dingc zuiz taux setv mueiz nyei hnoi. Ih zanc mbuo aengx bieqc mingh taux Naa^hum da'faam zaang nyei hoc-dauh oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh tengx jaauv win se horpc nyei. Tin-Hungh tengx jaauv win se horpc nyei. Yiem naaiv da'faam zaang Naa^hum gorngv taux Tin-Hungh mietc Ni^naa^we Zingh nyei gorn-baengx, yaac gorngv Tin-Hungh zoux horpc aqv. Mietc Ni^naa^we Zingh benx zien leiz nyei nyungc zeiv. Hnangv Baulo gorngv, mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'cietv yiemc. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Weic naaiv, naaiv norm Ni^naa^we nyei guoqv naaiv yaac za'gengh zien haic. Meih oix buatc Tin-Hungh zoux bun mienh caux guoqv maaih camv diuh fih hnangv nyei. Naa^hum da'faam zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, guoqv jienv mienh nziaamv nyei zingh oix zuqc kouv aqv. Maaih gorngv-baeqc nyei sic caux luv daaih nyei ga'naaiv buangv nzengc. Caangv nyei sic yaac maiv dingh. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ni^naa^we Zingh gu'nyuoz nyei fangx. Guoqv jienv mienh nziaamv nyei zingh oix zuqc kouv aqv. Ni^naa^we benx Atc^si^lie Mienh nyei domh zingh. Zinh ndaangc laaix zoux orqv sic caux daix mienh, daix camv haic. Ninh mbuo nyei mengh dauh cingx daaih waaic haic, zoux bun ganh norm guoqv gamh nziex haic. Maiv gunv Atc^si^lie jun-baeng suiv jienv mingh mborqv jaax donc nyei mv baac hnangv domh mbiungc-nziaaux guaatv nzengc maanc nyungc ga'naaiv. Ziux yie duqv gorngv liuz, laaix maiv oix buangh Atc^si^lie mborqv jaax zoux duqv ciouv haic, zuangx mungv mienh ziouc daix ganh daic ndaangc orqc. Maaih gorngv-baeqc nyei sic, mienh kaux maiv duqv Atc^si^lie nyei guoqv. Ninh mbuo maiv ei jienv laengz jiex nyei waac, ziepc zuoqv nyei tengx fai beu ganh norm guoqv. Maaih diuh dongh ndau wuov Tin-Hungh dingc Ni^naa^we Zingh nyei zuiz se maaih gorngv-baeqc nyei sic caux luv daaih nyei ga'naaiv buangv nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix ga'naaiv benx naaiv norm zingh nyei fangx zeiv. Yonaa caux Naa^hum Sou zoux bun mbuo buatc Tin-Hungh oix zoux bun maiv sienx ninh nyei guoqv. Yiem loz-ngaengc waac wuov zanc ninh se hnangv haaix nor? Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc? Yiem naaic mbuo aengx bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh yiem baamh gen nyei hungh jaa zoux nyei gong. Ih hnoi Tin-Hungh maaih lingc gunv baamh mienh nyei zuiz. Ninh yaac oix gunv guoqv. Da'faanh meih mangc domh guoqv nyei jauv-louc, ziouc oix buatc ninh mbuo norm-norm guoqv zuqc baaic nzengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic ninh yaac oix siemv maanc guoqv. Maiv maaih cih cuotv haaix norm guoqv. Nziex mbuo nyei guoqv fai Meiv Guoqv deic-bung maiv zeiz za'gengh wuonv nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun domh guoqv zuqc baaic nzengc. Yiem naaiv ninh yaac mengh mengh nyei gorngv, haaix norm guoqv maiv taaih Ziouv, wuov norm guoqv ziouc zuqc baaic waaic nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh tengx jaauv win se horpc nyei. Weic naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv, yaac za'gengh jaauv win bun sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh yaac za'gengh gunv nzengc lungh ndiev. Tin-Hungh siemv zuiz se horpc nyei, baengh fim nyei. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv oix kuinx mbuo yietc zungv dongh muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, bun mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh gunv sienx wuonv jienv mingh. Haaix dauh tuix bouc leih go Tin-Hungh, ih hnoi tov Ziouv tengx mbuo haih souv jiez sin daaih, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac donv mbuo, kuinx mbuo, bun mbuo mbungh taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo laanh jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh longc Naa^hum fiev porv mengh nyei naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie mbuo buatc taux Ziouv nyei fiem-fingx, Ziouv nyei hnyouv, Ziouv hnamv nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun yie mbuo nyei ziangh maengc duqv souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz, yaac sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tov ziux goux beu jienv yie mbuo dauh dauh mienh muoz, maiv dungx bun hnyouv ngaengc, maiv dungx bun aapv eix, baamh gen, ganh nyungc ga'naaiv bieqc daaih caangv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, yaac haih ei jienv zoux, ceix fuqv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh ninh mbuo dauh dauh ei jienv Ziouv nyei waac. Mienh zuangx haaix nyungc, ziouc siou duqv wuov nyungc. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo zuangx kuv fienx, zuangx zien leiz, zuangx Ging-Sou nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo duqv siou yietc liuz nyei maengc, duqv siou dongh njien-youh orn-lorqc nyei guoqv, duqv siou Ziouv nyei baengh orn, duqv siou Ziouv nyei fuqv yiem yie mbuo nyei maengc taux setv mueiz. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor, mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem Naa^hum da'faam zaang jiez gorn mingh orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, baengh orn, shalom. Oix zuqc naaiv fienx mbuo maiv hiuv, Tin-Hungh hnamv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, paaiv ninh ganh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix, guangc jienv tin-dorngh njang-laangc njiec baamh gen, daaih koi jauv bun mbuo nzuonx tin-dorngh. Meih haiz liuz ganh goiv hnyouv nzuonx daaih cingx jienv mingh lorz. Maengc zuov lungh ndiev mienh nzuonx, haaix dauh goiv hnyouv zipv ninh, aengx dorh mingh zunc mbuo lungh ndiev mienh. Ninh cuotv seix nyei hnoi leiz naaiv duqv 2000 hnyangx jiex. Yie oix zunc meih nyei mbuox gormx lungh ndiev, bun maanc mienh hiuv duqv meih nyei mengh. Naaiv lungh ndiev kungx maaih meih nyei mbuox gauh jaaix jiex dauh dauh. Oix zunc naaiv fienx mbuo maiv hiuv, Tin-Hungh hnamv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, paaiv ninh ganh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix, guangc jienv tin-dorngh njang-laangc njiec baamh gen, daaih koi jauv bun mbuo nzuonx tin-dorngh. Meih haiz liuz ganh goiv hnyouv nzuonx daaih cingx jienv mingh lorz. Sieqv maengc zuov lungh ndiev mienh nzuonx, haaix dauh goiv hnyouv zipv ninh, aengx dorh mingh zunc mbuo lungh ndiev mienh. Ninh cuotv seix nyei hnoi leiz naaiv duqv 2000 hnyangx jiex. Yie oix zunc meih nyei mbuox gormx lungh ndiev, bun maanc mienh hiuv duqv meih nyei mengh. Naaiv lungh ndiev kungx maaih meih nyei mbuox gauh jaaix jiex dauh dauh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.